Omugandi makuru omunyishengyero wa Buhweju County, Mwijukye Francis ayorekire okukwatwaho ahabwabo abarikujumiirana omu bwire bw'akaruuru. Abaire ari omuri Ntungamo omu tauni kanso ya Kashenyi Kajana omuri Buhweju arikuronda obushagiki kugaruka omu ishengyero. Ahabw'okuba ahi twahikire tikubaasa kugaruka ahi twarugire. Obwire bwahwireho, owaabaire atunga esente afuruka omuri Buhweju aza Kashaari, aza Ibanda, aza Sheema, aza Bushenyi. Waaza Kashaari okareeba omu nsharo na Buhweju abaingi bakaruga Buhweju. Ahakuba Buhweju ekaba egumire kutuuramu, Buhweju ekaba egumire kutamburamu, Buhweju ekaba eri egyo. Ogu akozeise omugisha ogu yaagambira abantu ebi omwebembezi omukozi ashemereire kuba naabakorera. Niimanya ngu waaza omu bantu kuza kubahindura ngu bakwetegyereze bazantunguuka, noobanza nooshushana nabo, nootuura nabo, noorya nabo, noonywa nabo, nooteekateeka nabo, nimupuraninga hamwe reero bagira ngu ogu n'owaitu kandi owaitu buzima. Bamwe omu batuura basiimire omuny'ishengyero waabo ebi abashakiire ahabw'entunguuka. Nyowe nimpagyera obwebembezi bwa Mwijukye ahabw'okuba Mwijukye obu yaabaire atakaizire buhwezi ba MP abaabaire bazaho itwe tukaba tutakabareebaga. Eky'okubanza n'omuntu w'abantu. Ba MP boona abareebembeire Buhweju, waaza kukora research niwe MP akukwataganisa n'abantu. Amakuru agashakwa Jonan Tusingwire na Nagudi Fatuma.